tur rundt i værelset her, så man kan se, hvad man får 450 kroner i Tjekkiet. Fint badevand til os. Dejligt stort. Og cirka 70 kroner ekstra for at få en lukket. Det synes jeg var billigt. Så deroppe i de bjerge der, man kan se derfra og køre. Yeah, nice! Nu skal jeg lige ud af den her bil. Engine hum like a worn out hymn. Radio phase just static in skin. Rear view holds what I won't outrun, but it don't get to decide what I become. Sweat and silence, a steady trade. No one here to be impressed or saved. I learned slow, but I learned it clean. You don't lose everything you leave. Sky goes wide like it's letting go. I don't fight what I already know. Got a six-pack, riding shotgun seat. Så det er Tyskland, og det er Tjekkiet. Jeg kører simpelthen lige på grænsen mellem Tyskland og Tjekkiet oppe i den bjergkæde. Lidt. Like a closing door, I ain't running from it anymore. Den er kraftedeme tung, sådan en fuld læsset V-strøm der. Men opkomsten der er satans stejl. Jeg trådte ned i det hul. Der var mine små ben på korte. Ja, så måtte jeg bare ligge på noget. Ingen skade skete. Det var helt udramatisk. Det var bare fordi jeg ville deroppe. Riding shotgun seat, but I'm finally driving where I need to be. One for the miles I made it through, one for the damage I didn't undo, two for the nights that taught me slow, one for the fire I still don't show. Last one's mine when the sun dips low and I set it down and let it go.